Te amo, mi hermano, con todo mi corazón. Eres mi fuerza, mi inspiración. Te amo, mi hermano, en cada amanecer. Gracias por estar, por ser quien eres. Recuerdo las noches de historias y secretos, los días de aventuras, de risas y retos. Aunque el tiempo pase y la vida nos cambie, nuestro lazo es eterno, nada lo deshace. En los momentos difíciles, en la felicidad, tu presencia es mi paz, mi verdad. No hay nada que no haría por ti. Eres mi hermano, mi todo, mi raíz. Te amo, mi hermano, con todo mi corazón. Lapang lapid na si Utol. Yun, no? Eh, ang pangako ng kanyang asawa, eh, papagawa niya ng lapid na yung utol ko. Pero wala pa, oh. Nakuha na yung SS ng utol ko. Kaya ang pangako niya, kaya binigay ko yung mga dokumento lahat. Siyang pinagkatiwala ko, nakukuha ng SS. Hindi man lang niya nagawa ng lapid, ah. Magkano lang naman lapid, oh. Wala man lang lapid, ah. Yun ang pangako niya na magpapagawa daw siya ng lapida. Tapos nung nakuha na yung SS, yung pera, wala. Ayun, ang lapida.